Gimana cara membatalkan pertunangan dengan alasan setelah tunangan sifat aslinya si perempuan nampak banyak membangkang? Gohlom nikah ka jeuet keu rimueng. Maman. Nyoe gohlom rimueng biet-biet, baru rimueng buluh. Gohlom jeuet keu rimueng tugom. Sedang tidak ada kecocokan untuk menjaga perasaan kedua belah pihak. Iki tu. Bawa meucewek, beh tapeutupah dah itu. Wan tapeugah mandonya kamu nang. Kalau dilanjutkan, ditakutkan pernikahannya tidak bertahan lama. Kalau tayok ruqyah. Tapi kalau dibatalkan, tidak enak sama perasaan orang tua. Bagaimana solusinya? Pulang bak Allah Taala. Pulang bak Allah. Kiban nyang geupeugét keuputusan di Allah meunan jih. Memang si meunan jih. Peunipah lé. Ata-ata thot. Nyang keujeuet tunangan han jeuet treb-treb that. Tunangan nyan kon jeuet jak-jak, jeuet duek-duek, jeuet peugah-peugah haba kon. Tunangan nyan ta'aruf geupeugah. Nyang nan ta'aruf hana peuék-peuék peulami lagèe awak Jawa lawét nyoe. Barô mé tunangan ka puthok-puthok encien, peue Jawa. Ka foto na ramé-ramé, teungku-teungku imum dan jaroe foto barô nyan. Ka selfie na, padahai barô tunangan. Nikah tan sapeue han, soe yue nyan. Pakon han mumang ni? Pakon ka lheueh neubuet? Nikah gohlom. Peue laén ka lheueh. Meudawa tu. Ka sering ka hana keucocokan. Putra hana cocok, pokok jih lôn ka hana paih lé dua ku. Sinong nyoe ka lheueh that peue ipeugah. Isiga maté tadeng bak sinong ka ipeugah lé sinong teuh ka laén lom. Pakon? Ka lheueh meutuka-tuka ie babah dua, pane paih lom. Han paih lé ku. Ureueng jameun tunangan nyan biet-biet, tunangan nyan sebagai pembatas. Putra geupeugah batas nyang bahwa nyoe ka na po. Bèk lé taganggu. Ie ureueng jameun begitu na tunangan aneuk dara geuh, geupaksa geuyue jak u dayah. Meunurot tempo nikah, walaupun hana jadeh malém, hai trok rumoh trok hom inan. Ha, nam lhèe-lhèe buleuen sapo nan jak u dayah keubah kompor-kompor, beudôh woe cok lakoe. Ha. Nyan meunyo meunan, pakon geupeugah untuk geujaga. Man meunyo teukeudi ngon lam masa tunangan, dudoe ka hana timang. Nyan awak tunangan nyan nyang seubeunarnya hana haleue seumeubeuet. Hana meujak-jak, hanjeuet ba-ba. Hana leubeh-leubeh kureueng inan, mandum mantong gob. Kiban mandum mantong gob? Ma dara barô, ma gob, kon ma calon dara linto barô. Nyoe na tangieng lewat nyoe, na ma tuan geupakat jak u keudè ngon calon tunangan aneuk geuh. Ka telepon nyak saya, "Abang kah ka jak mé lôn u patai." Alah hai ma bulu. Sabab nyang geupeugah calon lakoe aneuk geuh gohlom. Masalah jak meujak nyan kon urusan tanyoe muda-muda. Sabe-sabe keuluwarga nyang geumeujak-jak hom. Oh, nyang tajak tanyoe ateueh nama kon keuluwargaan pih, ateueh nama undangan. Hana leubeh-leubeh that. Jamé tanyoe bak rumoh. Beurangkat jamé. Nyoe keujadian nyang ka nyang ka jeuet bagah karu. Pakon bagah karu? Ata nyang hana berhak untuk terjadi di pelaku kali nyan. Payah jak main teupot. Até phon meunturi, na le pui lakée, dudoe tinong nyan ka le that pui peugah. Itigam nyan ka tan sipeng. Dudoe peugah trek ka hana lé keucocokan, pane keucocokan teuma ka tajak peuleumah pruet bak ureueng laén. Nyang taneuk peugah nyan buet-buet kon. Tapeuputôh tunangan, ék jeuet, peuputôh tunangan, jeuet, pakon jeuet. Ma na mangat ngon ureueng chik bagi, kan meuri keudeh hana geuteupeue lé ma nyang ka ipeubuet kah? Ma sagoe nyoe hana muphom, ureueng chik sagoe jih hana muphom. Poh 3 malam ni meudawa dua. Gara-gara iya buh paket ni teh. Karu tu. Mahna teucocok. Beudôh teungku calon lakoe, telepon aneuk gob teungoh-teungoh malam, pakat video call, ipeugah sinong nyan bèk, hana cocok bak sigam nyoe. Maka ka payah taseumanoe ngon ie boh, keuruet sigam. Peugah hana cocok, ka lheueh alasan meunoe, ka lheueh alasan meudeh, ka lagèe nyoe, ka lagèe jih. Nyan teungku si ata buet-buet mita karu. Nah, nyang nyoe ngat bèk karu ci peujak lagèe jalur agama, insya Allah Taala aman. Meunyoe teukeudi contoh jameun seubahagian nyang deuh tangieng, lam filem Ungku Haji geujaga Yusniar, nyan na. Rab han lôt ija krong bak Joni bèk geumeusoe. Artinya, mengisahkan kehidupan ureueng-ureueng awai lah. Lagèe nyan bak geumeujaga-jaga. Adak ban barangkaban, teutap marwah keuluwarga nyan beuna. Kon masalah nyoe masalah jih. Menampakkan keseriusan, walaupun nyan sekedar komedi ataupun gambaran dalam alur cerita filem, tapi nyang kubé buet. Nyan peukateun ureueng jameun. Ha, geumeungieng-ngieng, geumeukalon-kalon, geumeupeugah-peugah, geumeujaga-jaga, geuyue meubantu-bantu bak buet nyang gèt. Tujuan ngat sama-sama gèt. Bèk gohlom sapeue-sapeue ka hana cocok. Iprediksi dua, nyan dua iprediksi. Meunyoe jadeh nikah, cit tan bahagia, pane teuma ka awai teujadi dawa. Meunyoe teukeudi lheueh nikah dawa kan trép ilèe. Hai dang-dang, dang-dang, dang-dang trok bak dawa biet-biet. Semoga bèk roh tanyoe lé ureueng nyang peutaju-taju agama Allah.